Kita Indonesia. Menjaga merah putih. Menjaga merah putih. Lantaran sekarang so dekat tanggal 17. Dekat tanggal 17. Jadi bendera merah putih itu merupakan simbol identitas. Iya. Jati diri bangsa, toh? Jadi dia mengandung filosofi sangat mendalam. Iya. Gimana torang musti, apa, menghayati bagaimana itu perjuangan para pahlawan. Dulu dorang merebut. Dorang ikhlas, rela mati demi menjaga, membela, dan merebut dari tangan penjajah. Torang do cuma pasang bandera le. So susah. Kurang da mara-mara. Aduh, mo pi cari le ko tu tiang bandera, mo pi potong bulu. Kaluar doi le. Kaluar doi mo beli. Malas mo pi kobong, mo pi potong bulu, beli jo. To ada untuk ja lewat dang. Ja lewat dari Tondano. Banyak skali ja bajual di pinggir jalan. So gaga tare. Mar Utu bilang, ator ke sana bae-bae, iyo to, supaya kok jadi pemandangan indah, biar ngoni bajual dang. Mar ada di pinggir to. Banyak orang katu ja bawa beli talia ja singgah-singgah. Satu-satu paket dorang ja bilang, satu umbul-umbul, satu bandera merah putih. Iyo. Jadi bagaimana katu cara kita apa menghormati bendera merah putih to? Ya, hormat bendera itu harus benar-benar badiri tegap to. Kong ngana pe tangan kanan ngana musti sikap sempurna. Meluruskan lengan ke bawah. Mengepalkan telapak tangan. Iya. Dan ngana pe ibu jari itu menghadap ke depan. Jadi ada depe cara itu menghormati ini. Mudah-mudahan jo, katu kalau mo upacara nanti, Mbak, itu depe cuaca juga apa mendukung. Jadi apa yang nyanda boleh torang lakukan kepada bendera merah putih? Bagaimana itu? Jadi masyarakat itu dilarang melakukan tindakan seperti merusak, merobek, menginjak-injak, membakar atau tindakan lain yang menodai, menghina atau merendahkan kehormatan bendera negara. Itu no, lantaran kata bendera kan itu kan itu negara, torang musti junjung tinggi. Lambang negara. Lambang negara itu. Merah putih ini kan sebagai simbol identitas jati diri bangsa. Iyo. Yang mengandung filosofi sangat mendalam. Sedang orang laeng jo di luar bukang bangsa Indonesia. Kalau torang di olahraga, arena olahraga bagitu, dang sebelum mulai pertandingan, ja badiri to, menyanyikan lagu Indonesia Raya. Dorang saja badiri. Serta dorang dapa medali. Iya. Menyanyi lagi lagu itu. Sama-sama. Kalau dorang tahu, tetap dorang hormati kata torang, apalagi torang Indonesia. Jadi itu arti dari menghormati bendera itu, kadang torang nda tahu. Bendera itu nimbole menyentuh apapun di bawahnya. Jadi itu dong ngana bilang menyentuh tanah, dang. Tanah. Tanah atau lantai, atau air, atau barang-barang lain begitu. Tidak boleh dikibarkan datar atau horizontal, tetapi selalu dikibarkan tinggi dan bebas. Jadi bendera merah putih yang merupakan bendera negara Indonesia toh, dia memiliki makna filosofis yang dalam. Iya. Jadi warna merah itu melambangkan keberanian, semangat perjuangan, dan nafsu duniawi, sementara warna putih melambangkan kesucian, kebersihan, dan spiritualitas. Iya. So itu dong ja bilang merah berarti berani, putih berarti suci. Suci. Merah putih berarti berani suci. Iya toh? Jadi secara keseluruhan, bendera ini mencerminkan semangat persatuan, keberanian, dan kesucian dalam perjuangan bangsa Indonesia itu. Iyo. Ini katu udah torang dang, ini beto depe topik menjaga merah putih, bukan menjaga rupa ayang, mo jaga-jaga dia atau mo jaga rupa anak torang. Jaga, kase makang. Kase makang, nyanda. Ini torang menjaga depe kewibawaan. Co ngana lia kalau abis, kan tu bendera dari tahun 45 masih ada to? Masih ada. Biar dia so keas mar tetap nda dikibarkan. Kurang ja duplikat, yang ja se kibarkan. Co ngana lia. Kalau ini so penurunan bendera, to, ini Paskibra so bawa. Iya. Ini pembawa bendera ini. Iya. Dia bawa, abis itu dong bungkus bagus-bagus, to. Dorang ja masih jaga. Kita Indonesia.